Чугдарар чуоранаах, омуннаах оҕо саас, элбэххэ үөрэнэн, билиигэ тардыһан, үөрэхтээх туйгуна, үлэһит үтүөтэ, бу манна иитиллэн, үөрэнэн таҕыста. Оскуола олоҕу түстээччи, олох суолун арыйааччы, уһаарыллан-хатарыллан тахсар кыһабыт, олох бары көрдөбүллэригэр бэлэмнээх буолуубут мэктиэтэ. Бар дьоммут, нэһилиэкпит кэлэр кэскилэ, кэнэҕэскитэ. Кириэстээх орто оскуолата Сунтаар улууһун биир баай остуоруйалаах кырдьаҕас оскуолаларыттан биирдэстэрэ. 122 сыл устата олох тутулун араас уларыйыыларыгар сөп түбэһэн, сайдыы суолун тутуһан, улуус, өрөспүүбүлүкэ биир кырдьаҕас, бигэ туруктаах үөрэх кыһата буолан кэлбит оскуолаҕа төһөлөөх оҕо үөрэнэн олоххо кынаттанан көппүтүн, хас көлүөнэ учуутал, иитээччи, араас үлэһиттэр үлэлээн-хамсаан ааспыттарын ааҕан да сиппэккин. Оскуола историята бу кэм уонна дьон дьылҕата. Архыып докумуоннара көрдөрөллөрүнэн, 19 үйэ бүтэһигэр оскуоланы арыйарга нэһилиэнньэ Чуолаан родовой ыстаарысталар, кинээстэр, таҥара үлэһиттэрэ күүскэ туруорсубуттара. Бэл диэтэр 1899 1900 үөрэх сылыгар церковно-приходской оскуоланы аһарга бэлэмнээн аҕабыыт Василий Евсеевич Попов грамота оскуола аспытын туһунан 1900 сыл олунньу 13 күнүгэр Бүлүү уокуруктааҕы отделениетын Дьокуускайдааҕы епархиальнай училищнай сэбиэтин өйүүрүгэр 19 нүөмэрдээх көрдөһүүтүн докумуона Саха сиринээҕи национальнай архыыпка хараллан сытар. Өр сыллаах туруорсуу түмүгүнэн Бүлүү уокуругун Кириэстээх Трехсвятительнай таҥаратын дьиэтигэр 1900 сыл балаҕан ыйын 22 күнүттэн церковнай приходской оскуоланы аһарга уураах тахсар. Онон бу чыыһыла оскуола аһыллыбыт кэминэн ылыллар. Оскуола бастакы учууталынан Дьокуускайдааҕы духовнай училищены бүтэрбит Михаил Иванович Винокуров ананан кэлбитэ. Оскуолаҕа анаан 1902 сыллаахха Василий Евсеевич Попов бэйэтин үбүгэр дьиэ туттарбыта, 1906 сыллаахха онно эбии тутуу оҥотторбута. Нэһилиэнньэ оскуоланы оттук маһынан, аһылыгынан хааччыйара. Ыаммат, ыраахтан уунан үөрэнэр оҕолорго анаан пансион тэриллэр. Оскуола 1919-1920 үөрэх сылыгар диэри үлэлээн баран сабыллыбыта. 1921 сыллаахха церковно-приходской оскуола оннугар таҥара дьиэтигэр саҥалыы сэбиэскэй оскуола арыллар. Учууталынан аҕабыт уола Петр Михайлович Расторгуев анаммыта. Кини нэһилиэктэри кэрийэ сылдьан ыаллартан оҕолорун бэйэтэ хомуйан начальнай оскуоланы аһар. Үөрэтэр кэмигэр араас өрүттээх үлэни сүрүннээбитэ, дик пууннар аһыллан үөрэнээччилэр улахан дьону ааҕарга, суруйарга үөрэтии ыыппыттар. Ыраас олоҕу пропагандалааһын күүһүрбүтэ, ыал дьиэтин хотонтон араарыы саҕаламмыта, истиэнэҕэ ыйанар хаһыат таһаарыллара. 1930 1931 үөрэх сылыгар оскуола 108 үөрэнээччилээҕэ, түөрт группалааҕа. 1931 сыл сайыныгар оскуоланы кэҥэтээри таҥара дьиэтин оскуола кылаастарыгар уларыппыттара, саҥаттан сарайдаабыттара. Оскуола буола хоруттаран бурдук, хортуоппуй ыһар буолбута. Петр Михайлович оннугар учууталларынан эдэркээн уолаттар Беловолосов А.П. Бессонов Михаил Евдокимович, Максимов Никита, Капитонов үлэлээбиттэрэ. Яковлев Семен секретардаах комсомольскай ячейка тэриллэн оҕолуун учууталлыын бары үлэҕэ күргүөмнээхтик кытталлара. Оҕолор 54 киһини ликбиэһинэн хаппыттара, кулун тутар ыйга культурнай эстафета ыыппыттара, оскуолаҕа уһанар, туттар тэриллэри хомуйуу барбыта. Үс төгүл оҕолор доруобуйаларыгар медицинскэй бэрэбиэркэ ыыттарбыттара. 1931-32 үөрэх сылыгар оскуола сэбиэдиссэйинэн Макар Федорович Крыжановскай анаммыта. Кини киирдэ киирээт, оҕо элбэҕинэн бэһис кылааһы туруорсубута. Саҥа сүүрээн партия райкомун, райисполкомун, району өйөбүллэрин ылан ити сыл бэһис кылаас аһыллыбыта. Оскуола үлэтэ өссө эрчимирбитэ. Төлөбүрдээх спектакльлэр туруоруллубуттара, үөрэнээччилэртэн 64 оҕо пионер, биэс оҕо комсомолец буолбута. Оччолорго колхоз былаанын үөрэнээччилэр уонна учууталлар оҥороллоро. Нэһилиэк сэбиэтин дьыала телевизияламмыта, 228 хаһаайыстыбаны холбоон, икки холкуос тэриллибитэ. Ол түмүгэр 1931-32 үөрэх сылыгар Сыстаҥҥа иккис оскуола аһыллар. Учууталынан Алексей Егоров үлэлээбитэ, икки кылаас үөрэммитэ. Сыстаҥ оҕолоро Кириэстээххэ киирбэккэ үрдүгэр үөрэнэллэрэ оҕо үөрэҕинэн хабылларыгар чэпчэтии буолбута. Кириэстээх, Сыстаҥ оскуолалара нэһилиэк территориятынан, нэһилиэнньэтинэн биир быстыспат сибээстээхтэр. Ол курдук учууталлар, оҕолор үксүлэрэ икки оскуолаҕа иккиэннэригэр үөрэммиттэр, үлэлээбиттэрэ. Нөҥүө үөрэх сылыгар учууталлаабыттара Григорьев Софрон Васильевич сэбиэдиссэйинэн, Попов Тимофей Николаевич, Саввинов Яков Яковлевич учууталларынан. 1932-33 үөрэх сылыгар Кириэстээххэ Саввинов Яков Яковлевич сэбиэдиссэйинэн үлэтин саҕалаабыта. Кини бу сылтан 24 сыл устата Кириэстээххэ сыстаҥҥа эҥкилэ суох үлэлээбитэ. Кириэстээх оскуолатын итинтэн кэлин орто анал үөрэхтээх, киэҥ билиилээх-көрүүлээх, үлэҕэ да, дьоҥҥо да олус ирдэбиллээх дьоннор Еремеев Антон Иванович, Яковлев Феодосий Степанович салайбыттара. Иккиэн Аҕа дойду сэриититтэн эргиллибэтэхтэрэ. 1933 сылтан 1950 сылларга оскуола оҕото аҕыйаан эмиэ түөрт кылаастаах буолбута. Бу сылларга сайыҥҥы пионерскай лааҕырдар арылланнар чугас нэһилиэктэртэн элбэх оҕо мустан сынньанар, баһаатайдарын кытары араас өрүттээх үлэни ыытар этилэр. Ол курдук пионердар колхуостарга көмөлөһөллөрө, нэһилиэнньэҕэ концерт көрдөрөллөрө, ааҕар балаҕантан хаһыат уларсан ааҕан биэрэллэрэ, сырдатыы үлэтин ыыталлара. 1948 сыллаахха Кириэстээххэ нулевой кылааска үөрэммитим. Кыстаҥҥа нулевой кылаас диэн суох этэ. Онтон 1949 биэһэн биэһэн биир сыллардаахха Кыстаҥ түөрт кылаастаах оскуолатыгар үөрэммитим. Онно Күччүгүй мас дьиэҕэ Кыстаҥ нэһилиэгин кытыы бөһүөлэктэриттэн бөһүөлэктэриттэн элбэх оҕо алтыанча оҕо үөрэнэр этэ. Онно Быараҕастан биэс биэрэстэлээҕиттэн Харыйа күөлүттэн Кыстаҥ баһыттан биһиги икки биэрэстэлээҕиттэн Тааллаахтан биэс биэрэстэлээҕиттэн Эмис күөлтэн Бараан өтөҕө диэнтэн Хаарбахтан биэс-алта километрдааҕыттан биэрэстэлээҕиттэн хааман үөрэнэллэр оҕолор. Сарсыарда эрдэ туран кэлэр буоларбыт оҕолор аара суолга Кэлэн аастыбыт диэн мас ыыһынан, лабаанынан бэлиэ ууран ааһар буолаллара. Ону Кириэстээх тэн ыһыстан инни икки сүүрбэ километрдаах ир онно оҕолор кытаанах условияҕа Күччүгүй мас оскуолаҕа былыргы паарталарга үөрэнэр этибит. Чэрэниилэ даҕаны тэтэрээт даҕаны урут хаһыат тыынан тэтэрээт оҥостоммут тигэн Ол быыһыгар суруйар этибит чэрэниилэни буоллаҕына отон уутунан уонна курунньугунан оҥостор этибит. Бөрүөннэн уруйар этибит. Учууталларынан Еремеев Константин диэн дириэктэрдээх этибит. Уонна Саввинов Яков Яковлевич диэн учууталлаах этибит, олор үөрэтэллэр этэ хастаһылларга. Онтон манна 1952 сылтан кэлэн төрдүс бэһис кылааска сэттискэ дылы үөрэммиппит. Сэрии ыарахан сылларыгар оскуола эмиэ эмсэҕэлээбитэ. Оттук маһынан хааччыйар үлэһит илии тиийбэтинэн оскуола тымныы, интернат аһылыга сүрдээх кэмчи буолбута. Үгүс учуутал сэриигэ баран оҕолор сэттэ кылаас үөрэхтээх кыргыттар Усова Христина Степановна, Константинова Ксения Алексеевна, Иванова Мария Федоровна кэлэн үөрэппиттэрэ. Үлэһит илии тиийбэтинэн оскуола оҕолорун кыһынын сонуокка хаар типтэриитигэр, саас эрдэ бүтэй маһын бэлэмнээһинигэр ыһыыга көмөлөһүннэрэллэр. Сайынын от үлэтигэр, күһүнүн бурдук астааһыныгар үлэлэтэллэр эбит. Өстөөҕү өһөрөр кыайын уһан сарбаҕыттан сарсыарда халлаан сырдыаҕыттан үс туман түһүөр диэри ситтэрин көннөрбөккө үлэ үөһүгэр сылдьаллара. Учууталлар үөрэнээччилэрин кытары тэбис-тэҥҥэ холкуос үгүс сыраны-сылбаны эрэйэр ыарахан үлэтигэр сылдьаллара. Сэрии кэнниттэн Кириэстээх оскуола сэбиэдиссэйинэн анал үөрэхтээх Николай Николаевич Сидоров үлэлээбитэ. 1949 сыллаахха Кириэстээх Сахалинайыгар Саха сирин маҥнайгы алмааһа көстөн үлүгэр элбэх киһи, ол иһигэр ыаллар үлэлии кэлбиттэрэ. Түөрт кылаастаах оскуола сэттэ кылаастаах буолбута, директорынан фронтовик, байыаннай офицер Степанов Василий Федулович ананар. Үс кылаастаах оскуола үөрэнэр дьиэтигэр Наахараттан аҕалан үс корпуһу эбии туппуттара. Ол түөрт корпуска үс сменанан 300 чоҕо үөрэнэрэ. Үһүс смена түүнүн икки чааска бүтэрэ. Элбэх саҥа учууталлар кэлбиттэрэ, кэллэктиип эдэр, биир тыннаах буолан үлэ күөстүөргүө түспүтэ, Сахалинайга начальнай оскуола аһыллыбыта. Нуучча кыыһа Речкунова Лидия Васильевна 1953-56 сылларга директордаабыта, Павлов Петр Кузьмич завуһунан ананан кэлбитэ, идэтинэн нуучча тылын учуутала этэ, биологияны эмиэ үөрэтэрэ. Соҕурууттан анал үөрэхтээх Чалов Борис Константинович физрук, музыкант, кини кэргэнэ Боченкова Алевтина Ивановна математик, Трифонова Полина Викторовна нуучча тыла, Шарова Тамара Ивановна начальник кылаас, Чиркова Августина Васильевна нуучча тыла, Зуева Розалия Васильевна пионер баһаатайа, омугунан бурятка Тамбалиева математик, Герасимова Антонина Кузьминична математик, Юдомина Нина Алексеевна математик, Татаринова Нина историк, Егорова Нина Алексеевна начальный кылаас, Сунтаар уола Панычев историк, украинец Ткаченко Владимир Петрович биолог. Кинилэри кытары үгүстэр учительскай институту бүтэрбит саха эдэр учууталлара Михайлов Александр Николаевич, Пахомова Анастасия Ефремовна, Акимов Афанасий Петрович, Константинова Елизавета Никифоровна, Петр Павлович Михалев, Милитория Ивановна Амбросьева, Яков Максимович Павлов, Мария Трофимовна Коколова, Зоя Николаевна Петрова олус үчүгэйдик үлэлээбиттэрэ. Оскуолаҕа ырыа-үҥкүү ансаамбыла тэриллибитэ, оҕо бөҕө дьарыктанара, араас биэчэрдэр, субботниктар олус көхтөөхтүк ыытыллаллара. 1904 сыллаахха экспедиция аһыллыаҕыттан Кириэстээх бөһүөлэгэр түөрт аҥаар тыһыынча нэһилиэнньэ муста сылдьыбыта. Онно элбэх экспедиция кэлэн үлэлиир, нуучча араас омуктар кэлэн, оҕолоро кэлэннэр үлэлээбиттэрэ, үөрэммиттэрэ. Кириэстээххэ Акалинай диэн аҕыс алмаас сууйар фабрика таһылаах бөһүөлэктэн Кириэстээхтэн аҕыс миэстэлээх иттэн Счастливайтан куохуну диэки эмиэ алмаас сууйар фабрикалаах иттэн хааман үөрэнэллэр этэ оҕолор кыһыннары. Манна 200 сиргэ кыра мас оскуола, оскуола дьиэлэрэ бааллар этэ. Онно биирдии кылааска иккилии кылаас буолан үөрэнэр этибит уонна үс симиэнэҕэ нэн үөрэммиппит. Кылаастарынан биһиги төрдүскэ бэһискэ үөрэнэрбитигэр үһүс симиэнэҕэ киэһэ алта чаастан киэһэ 11 чааска дылы үөрэнэр этибит. Оннук үөрэнэн биһиги сэттэ кылаастаах оскуоланы бүтэрбиппит. Быйылгы үөрэммит доҕотторум ити Иванов Алкывиат Сидорович Тиин бииргэ бэһис кылааһы бүтэр бэһис кылаастан сэттис кылааска дылы үөрэммиппит. Кини онтон Эргээйигэ үөрэнэ барбыта. Ол да буоллар биһиги үөрэхпитигэр аһара кыһаллан үчүгэйдик үөрэнэр этибит. Мин бэһис кылааһы бүтэрбиппэр Артекка барар путевканы биэрбиттэрэ. Онтон кэлин кыайан барбат буоллуҥ диэн баран Сталин портреттаах похованный листок диэни биэрбиттэрэ. Онтон 1956 сыллаах экспедиция көһөн нуучча кылаастара сабыллыбыттара, оскуоланы саха учууталлара тутан хаалбыттара. Үлэлии олорор коллективка эбии Прасковья Антоновна Попова, Анна Степановна Генерова, математика учууталынан Иван Алексеевич Архипов, музыка уонна физкультура учууталынан Афанасий Аввакумович Афанасьев кэлбиттэрэ. Эдэр учууталлар буокса уонна тустуу секциятын үөрэтэлэппиттэрэ. Ол кэмнээҕи үөрэнээччилэртэн Ганя Саввинов республика чемпиона, Степа Григорьев, Боря Васильев, Коля Михалев буокса да тустууга да улахан ситиһиилэммиттэрэ. 1956-59 сылларга Пахомова Анастасия Ефремовна, 1959 61 сылларга Михалев Петр Павлович директорынан үлэлээбиттэрэ. 1961 сыллаахха сэттэ кылаастаах оскуола бүтэһик выпуһун таһаарбыта. Дойду дьонунан оскуола бастыҥ үөрэнээччилэринэн сураҕырар. Кириэстээх церковно-приходской начальнай сэттэ кылаастаах оскуолатын учууталларын иитэр-үөрэтэр таһымнарын кэрэһэлиир киэн туттар выпускниктарынан Саха сирин тыатын хаһаайыстыбатын миниистиринэн үлэлээбит суруйааччы Яков Алексеевич Семеновы, драматург, прозаик суруйааччы Иннокентий Федорович Семеновы, наука кандидаттарын Иван Григорьевич Спиридоновы, Прокопий Иванович Егоровы, Гаврил Иванович Романовы, наука доктордарын Виктор Михайлович Филипповы, Алкиват Исидорович Иванову, Григорий Николаевич Максимовы, Александр Витальевич Окурухины ааттыыбыт. 961 сыл күһүнүттэн Кириэстээх оскуолата аҕыс кылаастаах буолбута. Директорынан Ипатий Семенович Иванов ананан кэлэр. Оскуола төһө да материальнай базата мөлтөх буолбутун иһин иитии, үөрэтии үлэтэ биир тиһиктээхтик ыытылла турара. Пионерскай үлэ күүскэ барбыта, спорт араас көрүҥнэригэр кэккэ ситиһиилэр баар буолбуттара, предметнэй, краеведение, хаартыскаҕа түһэрии куруһуоктара оҕолору түмэ тардаллара. Алын кылаас учууталларынан Анна Васильевна Тимофеева, Татьяна Ивановна Максимова, Федора Ильинична Николаева үлэлии кэлбиттэрэ. Эдэр ыаллар Марфа Федотовна уонна Артур Николаевич Захаровтар үлэлэрин бэрт эрчимнээхтик саҕалаабыттара. Артур Николаевич музыка учуутала буоларын таһынан оҕолору спорт араас көрүҥэр сыратын биэрэн туран эрчийэрэ. Ол түмүгэр тустууга, хайыһарга, туризмҥа кириэстээх оҕолоро республикаҕа тиийэ миэстэлэспиттэрэ. Илья Васильевич Трифонов, Петр Сергеевич Иванов, Яков Максимович Павлов сүүрэн-көтөн учууталлар уонна оҕолор оттуу звеноларын 1966 сыллаахха тэрийбиттэрэ. Кэлин бу звенолар оҕо үлэ уонна сынньалаҥ лааҕырыгар кубулуйан уонунан сылларга кириэстээх оҕолорун үлэ үөрүйэхтэригэр үөрэппитэ, үлэни сынньалаҥы дьүөрэлээн туһалаах сынньалаҥы тэрийбитэ. Өр сылларга үлэ сынньалаҥ лааҕырдарыгар Артур Николаевич Захаров үлэлээбитэ. Оройуоҥҥа, республикаҕа бастыҥ көрдөрүүлээх буолары ситиспитэ. Оччотооҕу үөрэтии таһыма үрдүгүн аҕыс кылаастаах оскуола выпускницата Людмила Михайловна Коколова наука доктора буола үүммүтэ туоһулуур. 1977 сыллаахха Кириэстээх аҕыс кылаастаах оскуолата Сунтаар оройуонун бастыҥ оскуолата буолан Саха АССР 50 сыла диэн ааты ылар чиэскэ тиксибит. Химияны уонна физиканы үөрэппит Дмитрий Сергеевич Игнатьев киһи да быһыытынан педагог да таһымынан учууталлар да, оҕолор да киэн туттар холобур оҥостор киһилэрэ этэ. Кини үөрэппит оҕолоро билиилэринэн таһыччы буолан хайа да оскуолаҕа ытыс үрдүгэ сылдьаллара. Бастыҥ үөрэнээччилэрэ физика, химия олимпиадаларыгар оройуоҥҥа, ону ааһан республикаҕа миэстэлэһэллэрэ. Дмитрий Сергеевич оскуола директора буола үүнэн баран оскуола орто буолуутун, онно саҥа корпус тутуутун күүскэ туруорсубута, туттаран саҕалаабыта, хомойуох иһин 1977 сыллаахха ыарахан ыарыыттан өлбүтэ. Саҥа оскуола тутуутун сүрдээх өр туруорсан, 1972 сыллаахха Межколхозстрой Кириэстээхтээҕи биригээдэтэ тутан саҕалаабыта. Прорабынан опыттаах салайааччы Михаил Иннокентьевич Коколов анаммыта. Кириэстээх оскуолата 1970 сыллаах орто оскуола аатын сүкпүтэ. Директорынан Михайлов Александр Николаевич ананан үлэтин саҕалыыр. Кини оскуоланы ситэттэрбитэ, каадырдары сүүмэрдээбитэ. Завуһунан Елизавета Лукинична Николаева, иитэр үлэни тэрийээччинэн Светлана Семеновна Арбугина анаммыттара. Саҥалыы көрүүлээх, эрчимнээх үлэлээх салайааччылар оскуоланы дьиҥнээхтик орто оскуола таһымыгар таһаарарга күүскэ үлэлээбиттэрэ. Ол курдук биир бастакыннан кабинетнай системанан үөрэтэр условия тэриллибитэ. Физика, математика, омук тылын уонна нуучча тылын кабинеттарыгар саҥа оборудованиелар кэлэн монтажтаммыттара. Бу сылларга оскуолаҕа коллектива биир сүрүн улаханнык уларыйбат састааптаммыта. Алын кылаас оҕолоро түөрт сыл үөрэнэр буоланнар үтүө майгылаах, оҕолору кытары дьаныардаахтык үлэлиир учуутал Нина Васильевна Гуринова кэлбитэ. Кириэстээх орто оскуолата бастакы выпуһун 1980 сыллаахха таһаарбыта. 1970 сыллаахха орто оскуола аһыллан биһиги дьиэбититтэн тэрэйбэккэ үөрэнэр буолбуппутуттан наһаа үөрбүппүт. Куокунуттан эбии оҕолор кэлэннэр икки кылааска хайдыһан үөрэммиппит. Оскуолабыт наһаа сырдык, ыраас, улахан баа түннүктэрдээх көрсүбүтэ. Биһиги үөрэнэр сылларбыт тухары оскуолабытыгар үөрэххэ да буоллун, үлэҕэ, спортка, меддииники күөҥҥэ сылдьар этибит. 1980 сыллаахха орто оскуола маҥнайгы выпускниктарынан буолбуппут уонна олох киэҥ аартыгар үктэммиппит номнуо 4 онтон тахса сыл буолбут эбит. Биһиги үөрэппит учууталларбытын өрүү ахта, махтана саныыбыт. Ол курдук маҥнайгы учууталбыт Прасковья Антоновна, кылааспыт салайааччылара Люция Сергеевна, Дмитрий Трофимович, үөрэппит учууталларбыт Милатория Ивановна, Мария Трофимовна, Илья Васильевич, Яков Максимович, Артур Николаевич курдук үлэлэригэр бэриниилээх, киэҥ билиилээх учууталларга үөрэммиппитинэн киэн туттабыт. Кинилэр үөрэтиилэринэн, такайыыларынан биһиги үрдүк үөрэххэ бараммыт үгүс оҕолор учуутал идэтин ылбыттара, медик, культура үлэһиттэрэ буолбуттара. Оҕолорбут манна совхоз төһүү үлэһиттэрэ буоланнар үлэлээн кэллилэр. Билигин номнуо ийэ-аҕа, эбээ, эһээ буолан олоробут. Мин бу учуутал идэтин ыларбар ийэм Мария Трофимовна улахан оруоллаах. Оҕо эрдэхпиттэн кини оскуола үлэлиирин, дьиэтигэр кэлэн уруогун бэлэмнэнэрин, тэтэрээтин бэрэбиэркэлиирин көрөн улааппытым. Онон онтон атын профессия суох курдук саныыр этим. Ол иһин 1900 оскуолабын бүтэрээт Саха государственный университетын математическай факультетыгар үөрэнэ киирбитим. Уонна ону бүтэрэн бу төрөөбүт, үөрэммит оскуолабар кэлэн үлэлии сылдьарым уже 37 сылын туолла. Ол тухары элбэх оҕону үөрэтэн, математика кэрэ эйгэтигэр киллэрэн, оҕолор бу предметы баһылаан үөрэххэ киирэр буоллулар. Ордук промышленнай салааҕа киирэннэр билигин араас идэлэргэ үлэлии сылдьаллар. Оскуолаҕа 1984 сылтан уһатыллыбыт күннээх үөрэхтээһин киирбитэ. Салгыы бу үлэ республикаҕа бастакыннан оҕолор олорор сирдэринэн уларытан тэриллибитэ, улахан сэҥээриини ылбыта. Ол кэмҥэ үлэлээбит дириэктэрдэр Муков Виктор Николаевич, Артемьев Иван Иванович, Усов Михаил Аввакумович салайааһыннарынан алта саастаах оҕолору үөрэтэргэ анаан интернат урукку дьиэтин оскуола аттыгар көһөрөн туппуттара, совхоз көмөтүнэн үөрэнэр мастерской үлэҕэ киирбитэ, станоктар ылыллыбыттара, производственнай үөрэхтээһин саҕаланан уолаттар тракторист, кыргыттар ынах ыаһын оператордара диэн идэлэр ылар буолбуттара. Байыаннай үөрэҕи күүһүрдэргэ анаан тиир, байыаннай кабинет дьиэлэрэ тутуллубуттара. 1967 сыллаахха география учуутала Марфа Христофоровна Конобулова алмааһы бастакы арыйааччылар музейдарын тэрийэн үлэҕэ киллэрбитэ. Бу оскуолаҕа Кириэстээххэ 1913 сыллаахха кэлбит. Онтон үлэҕэ киирбитим. Буһаҥҥа ити билигин үөрэнэ олорор оскуола ол сыл үлэҕэ киирбитэ. Уйан отон үлэҕэ киирбитэ уонна бастаан ити кыра оскуолаларга хас да оскуолаҕа үөрэнэр этибит. Дьиҥэр мин манна сэттис кылааһы манна бүтэрбитим. Ити кыра оскуолардаан онно хас да оскуола этэ. Нуучча саха кылаастара бааллар этэ экспедиция үлэлии турдаҕына. Элбэх буолан үөрэммиппит. Манна кэлэн баран бастаан интернакка воспитателлаабытым быһыылаах. Онтон кылаас ылбытым, иккис кылаастар ылбытым. Уонна хаҥас оскуолаҕа киирбиппит, киэҥэ-куоҥа үчүгэйдик да курдук этэ. Эрээри кэнники сылларга тымныы буолан эрэйдэнэр этибит. Мин уонна хаамай ити киирээт кылааска буолан наһаа тымныы, таһыттан да тымныы уонна муостатынан тымныы этэ. Тирээккэ, инчэҕэй тирээккэ иһиргэ түстэ тоҥон хаалар. Онно үлэлээн начальнай кылааска бу оскуолаҕа тоҕуһун сылга дуу пенсияҕа тахсыахпар дылы үлэлээбитим. Уопсайа отуттуу үлэлээтим. Үс сыл Өлүнүөккэ уонна 13 сыл Бордоҥҥо, 13 сыл манна. Бастаан ото кабинеттары тэрийээһиҥҥэ дьэ боруоста үлэлиир этибит. Елизавета Лукинична уонна Светлана Семеновна балларыгар биирдэрэ учебный завуч, биирдэрэ воспитательный завуч кабинеттары тэрийээһиҥҥэ просто элбэхтик уһуннук киэҥник үлэлээбиппит. Билиҥҥи курдук матырыйаалларын уох, аҕыйах бэйэҥ оҥостоҕун хайыыгын, онтон-мантан булаҕын, сурунан хайаан ылаҕын. Методическай кинигэ даҕаны суох. Оскуола дириэктэринэн мин ылларбат Артемьев үлэлээбитэ уонна Мохов үлэлээбитэ. Общинан хас даҕаны дириэктэргэ Бордоҥҥо даҕаны манна даҕаны элбэх дириэктэргэ үлэлээбитим. Наһаа көхтөөхтүк, элбэхтик үлэлиир этибит. Кылаас уонна өссө биир ньыма буола сылдьыбыта. Ол биһирэммэтэх быһыылаах, сотору аҕыйах сыл буолан тохтоппуттара. Биир учууталлаах первый кылааһы үөрэтэр, Анна Татьяна Ивановна этэ. Биир учуутал наар иккис кылаастара Федор Ильична, мин наар сыл аайы үһүс кылаастары үөрэтэр этим. Оннутун манна учууталга чэпчэки оҕус курдук били наар биир биири хайыыгын хаҥатта хаҥаҕа көһөн испэккин. Онтон баары оҕолорго ыарахан буолуо, били хаҥа учууталтан хаҥатта хаҥаҕа кыра оҕолор үөрэнэллэригэр. Онон үс дуу хас дуу сыл оннук үлэлэтэн баран тохтоппуттара эмиэ первый кылаастан. Дьэ онтон ити ол хаҥа да буоллар оскуолабыт дьэ тымныйан эҥин кэлин аҕыйах сыл буолан баран муостатынан тымныйан, ытыйан хайаан эмиэ эргэ оскуола ахсаан киирэн хаҥа таас оскуолаламмыт киһи диэн баҕа санаа баар этэ. Онтубут хата ити буолан дьэ хаҥа все-таки тутуллубута өр да буолуохтаах этэ бу манна бу Кириэстээххэ алмаас бастакы көстүбүт сиригэр эҥин ону хойутаан да буоллар билигин таас оскуолаҕа оҕолор саҥа киэҥ-куоҥ сылаас сылаас буолуон наада. Саҥа оборудованиелаах оскуолаҕа оттон оҕолорго даҕаны, үлэһиттэргэ даҕаны үчүгэй бөҕө буоллаҕа дии. Үөрэтии таһыма лаппа үрдээбитэ. Бу кэмнэргэ Кириэстээх орто оскуолатыгар үтүөкэннээх учууталлар үлэлээн, сүрэхтэрин сылааһын оҕолорго биэрбиттэрэ. Олортон аҕыйаҕы ахтан аастахха, математика учуутала Люция Сергеевна Львова кабинетнай үөрэтиигэ биир бастакыннан киирбитэ, дириҥ билиилээх учуутал этэ. Зинаида Афанасьевна Сергеева математикаҕа үөрэппит оҕолоро мааны майгытын ис сүрэхтэн кыһаллан үлэлиирин ахталлар. Мария Матвеевна дьаныһан туран чиҥ билиини биэрэргэ кыһаллар учуутал этэ. Сунтаар оройуонугар үөрэхтээһин эйгэтигэр улахан үтүөлээх, биллэр суолу-ииһи хаалларбыт учууталларынан нуучча тылын уонна литературатын учууталлара Зоя Моисеевна Кириллина, Марфа Афанасьевна Герасимова, Анастасия Ефремовна Пахомова, Наталья Егоровна Васильева, Мария Романовна Николаева буолаллар. География учууталлара Семен Николаевич Максимов, Евдокия Иннокентьевна Соловьева, Марфа Христофоровна Конобулова, Валентина Ивановна Черепанова, төрүт культура учуутала Иннокентий Никитич Васильев, саха тылын учуутала Мария Васильевна Коколова бэйэлэрин үлэлэригэр дьиҥ бэриниилээх, оҕо болҕомтотун тардар күүрээннээх, көҥүл көрүүлээх учууталлар этилэр. Алын кылаас учууталлара дьиҥ-чахчы оҕону таптыыр, үлэлэригэр бэриниилээх Людмила Саввична Аммосова, Полина Яковлевна Павлова, Лидия Николаевна Максимова, Татьяна Артуровна Захарова, Ольга Климентовна Николаева, Саргылана Алексеевна Семенова аҕа көлүөнэ учууталлар туйахтарын хатарбыттара. Саха тылын учууталлара Елена Семеновна Петрова, Розалия Ивановна Евсеева, Валериан Константинович Васильев оҕолорго сымнаҕас сыһыаннаах интеллигентнэй учууталларынан өйгө-санааҕа хаалбыттар. Омук тылыгар ис сүрэхтэриттэн кыһаллан туран Екатерина Софроновна Матосова, Зоя Константиновна Новикова, Владимир Алексеевич Марков, Антонина Прокопьевна Васильева үлэлээбиттэрэ. Музыка учууталлара Артур Николаевич Захаров, Зинаида Георгиевна Максимова төһөлөөх элбэх оҕону ыллатан, талааннарын таба тайанан олоххо көтүппүттэрин ааҕан сиппэт. Биология, химия учуутала Наталья Прокопьевна Корякина, физкультура учуутала Анатолий Степанович Григорьев, история учууталлара Ангелина Владимировна Антонова, Леонид Петрович Михалев, математика учуутала Мария Степановна Алексеева активнай позициялаах, сэргэх көрүүлээх бэйэлэрин идэлэрин баһылаабыт оҕолор сөбүлүүр учууталлара этилэр. Пионерскай иитэр үлэлэри тэрийэн ыытар уустук үлэни Варвара Алексеевна Трофимова, Саргылана Васильевна Конобулова кыайа-хото тутан сүрүннээбиттэрэ. Алын кылаас учуутала Римма Семеновна Гольдерова эмиэ оскуола биир солбуллубат тутаах үлэһитэ этэ. Оскуола бэйэтин суолун буларыгар улахан өҥөлөөх, өр сылларга директорынан үлэлээбит Михаил Аввакумович Усов буолар. Ол курдук 1991 сыллаахха улуустааҕы эдэр техниктэр станциялара арыллан, Алексей Савельевич Амбросьев, Семен Николаевич Максимов, кэлин оскуола директорынан үлэлээбит Василий Григорьевич Григорьев, Николай Николаевич Николаев, Егор Егорович Максимов, Розалия Захаровна Иванова онтон да атыттар үлэлээн оҕолорго суоппар, электрик идэлэрин биэрбиттэрэ. Михаил Аввакумович быһаччы көҕүлээһининэн оскуола горно-промышленнай хайысхалаах оскуола буолан атын таһымҥа тахсыбыта. АЛРОСАны кытары ыкса үлэлээһин саҕаламмыта, ол түмүгэр Кириэстээх оскуолатын элбэх выпускнига промышленноска хото киирэн үлэлии сылдьаллар. Оскуола сөптөөх хайысханы тутуһан үлэлээбитин 1999 сыллаахха Бүтүн Россиятааҕы сыл оскуолата күрэх лауреата, 2006 сыллаахха Саха Республикатын Президенин гранын ылбыта да туоһулуур. Василиса Васильевна Дарвидонова директорынан үлэлиир кэмигэр Кириэстээх орто оскуолата 2010 сыллаахха оскуола биллиилээх выпускнига, филологическай наука кандидата, Россия суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ Иван Григорьевич Спиридонов аатын сүкпүтэ. Оскуола билигин каадырдарынан толору хааччыллан, эдэр эрчимнээх учууталлар опыттаах педагогтары кытта биир санааннан кэлэр кэскилбит, оҕолорбут туһа диэн ньиргиччи үлэлии олороллор. Мин Кириэстээх орто оскуолатыгар 1991 сыллаахтан үлэлиибин. Бастаан алын кылаастарга учууталынан киирбитим. Бу үлэлиир кэмнэрбэр миэхэ бэйэлэрин уопуттарын иҥэрбиттэрэ. Биһиги ветеран учууталларбыт Нина Васильевна Гуринова, Татьяна Ивановна Максимова, Римма Семеновна Гольдерова, Светлана Семеновна Арбугина, Варвара Алексеевна Трофимова бу кэмнэргэ алын сүһүөххэ үлэлии сылдьар учууталлар этэ. Та онтон 1994 сыллаахха оҕолорбут оскуолабытыгар 204 чоҕо үөрэнэр этэ ол кэмнэргэ. Ол кэмҥэ оттон үөрэх чааһын солбуйар, директоры солбуйар икки киһи көрүллэр диэбиттэригэр Василий Григорьевич Григорьев директордыы олорон миигин алын сүһүөх кылаастарга үөрэх чааһын солбуйааччы буолаҕын дуо диэбитигэр сөбүлэһэммин ол кэмнэртэн ыла оттон мин бу үөрэх чааһын солбуйааччынан үлэлээбит кэмнэрим ута саҕаламмыттара. Мин үлэлээбит кэмнэрбэр миэхэ директорынан бу кэмнэргэ үлэлээбиттэрэ Усов Михаил Авакумович, Григорьев Василий Григорьевич, Николаева Елизавета Лукинична, Дарвидонова Василиса Васильевна уонна Васильев Павел Васильевич үлэлии сылдьар. Мин бэйэм наставниктарбынан бу үөрэх чааһын солбуйааччынан үлэлиир кэмнэрбэр буолбуттара Светлана Семеновна Арбугина, Елизавета Лукинична Николаева, Зоя Моисеевна Кириллина, Савелий Прокопьевич Попов миэхэ бэйэлэрин үтүө сүбэлэрин уонна наставник быһыытынан сылдьыбыттара. Мин үлэлиир кэмнэрбэр оттон оскуолабыт бу араас кэрдии кэмнэр аастылар. Ол кэмнэргэ оттон оскуолабыт элбэх ситиһиилээх республиканскай экспериментальнай площадка быһыытынан үлэлээбиппит, горно-промышленнай хайысхалаах оскуоланан үлэлээбиппит, нуучча тылыгар уонна математика, физика дириҥэтэр кылаастар арыйан үлэлэппиппит. Так, уонна кэлин оттон бу цифровой оскуолаҕа киирэн үлэлии сылдьабыт. Так, бу кэмнэргэ оттон мин үлэлээбит кэмнэрбэр биһиэхэ ветеран учууталлар үрдүк таһымнаахтык үлэлээбиттэрэ. Олору ахтан ааһыахпын баҕарабын. Так, үлэлээбиттэрэ биһиэхэ Алексеева Мария Степановна математика учуутала, та Николаева Мария Матвеевна математика учуутала, так, Максимова Зинаида Георгиевна музыка учуутала, Так, Анатолий Степанович Григорьев, физкультура учутала, Наталья Прокопьевна, биология, химия учутала. Так, кинер баай опыттара, оттон күн бүгүнүгэр дылы биһиэхэ бу кинер кэлиннэртэн хаалбыт учуталлар, оттон кинер сүбэлэринэн үлэлии сылдьабыт. Так, уонна этиим этэ биһиги бу үлэлээбит үлэлии олорор кэмнэр үлэлээбит уонна үлэлии олорор кэмнэрбэр оттон элбэх оҕо биһиэхэ оскуолабытын кыһыл көмүс, үрүҥ көмүс медалынан бүтэрбиттэрэ. Оттон бу сыл аайы медаллаах оҕолор баар бааллар. Так, оскуола ситиһиитэ диэн оттон учууталларын уонна үөрэнээччилэрин ситиһиилэрэ буолар. Ол курдук ото биһи оҕолорбут сыл аайы элбэх конкурстарга, так күрэхтэргэ, олимпиадаларга ситиһиилээхтик кытталлар. Биһиэхэ өр сылларга үлэлээбиттэрэ Платонова Валентина Афанасьевна, Россия норуотун үөрэҕиритин туйгуна, начальник кылаас учууталлара, учуутала. Та биһиэхэ күн бүгүнүгэр үлэлии сылдьар Васильева Наталья Егоровна, нуучча тылыгар 100 баллаах үөрэнээччилээх ИГЭ-ҕа. Так, үлэлии сылдьаллар опыттаах учууталларбыт физикаҕа Россия үөрэҕириитин бочуоттаах үлэһиттэрэ та Маргарита Егоровна Иванова физика учуутала, Романова Дарья Михайловна математика учуутала, кинилэр мунньубут опыттара отон эдэр көлүөнэҕэ бэриллэллэр. Биһиэхэ эдэр учууталларбыт Усова Лидия Федотовна, Спиридонова Элита Спартаковна эмиэ элбэх ситиһиилэри көрдөрөллөр. Мин Киристээх орто оскуолатыгар 2010 сылга Аммос үлэлии кэлбитим. Ол кэнниттэн Ньурба Аллаҥа орто оскуолаларга үлэлээн бараммын 2015 сылга хос эргиллэн кэлэн омук тылынан үлэлээбитим. Онтон бу былырыын 2021 сылтан директор иитэр үлэҕэ холбуйааччынан үлэлии сылдьабын. Оҕону иитэр үлэҕэ ордук биһиги патриотическай иитиигэ болҕомтобутун уурабыт. Ол курдук оскуолабыт иһигэр Эко уонна Искра оҕо тэрилтэлэр үлэлииллэр. Искра оҕо общественнай тэрилтэтэ 2019 сылтан үлэлиир. Ол курдук история обществознания учууталын кытары Спиридона Алиса Спартаковналыын биир кыһалайан 12 оҕону кытары 2019 сыллаахха ахсынньы ыйыгар Мирнэй, Москва, Санкт-Петербург, Ильмень-Күөл маршрутунан оҕолор илдьэ бара сылдьыбыппыт. Бу үлэбитин биһиги Кыайыы 75 сылыгар анаан бу Хунтаар улууһуттан Ильмень-Күөлгэ баран охтубут буойуттарга анаабыппыт. Санкт-Петербург куоракка биир дойдулаахпытын Петр Васильевич Петровтуун көрсүһэн олус элбэҕи кэпсэппиппит, оҕолорго элбэх интэриэһинэйи кэпсээбитэ. Ону таһынан Ленинград блокадатыгар аналлаах скверга мемориалга гвоздик эбэкки уурбуппут. Ол кэнниттэн ыам ыйыгар Кыайыһыттан 5 сылыгар анаан бэтэрээн бу нэһилиэкпитигэр олорор тыыл бэтэрээннэрин эҕэрдэлээбиппит. Ону таһынан бу эдэр учууталлар буолан киинэ устан нэһилиэкпитигэр бэлэх ууммуппут. Оҕону иитэр үлэҕэ миигин кытары тэҥҥэ социальный педагог Савина Вера Валентиновна, ону кытары педагог, психолог Афанасьев Анатолий Александрович уонна педагог-организатор Тотовна Айталина Николаевна буолан биир үлэлии сылдьабыт. 1987 сылтан воспитатель продленного дня диэн штакка киирэммин үлэлии киирбитим бу оскуолаҕа. Онтон 1988 сылтан физика учууталын штатыгар киирэммин баччааҥҥа дылы үлэлии сылдьабын. Тоҕуон сылларга республикаҕа эксперимент буолбута, оҕолору сахалыы үөрэтээһин диэн физикаҕа. Ол эксперимеҥҥэ киирэммин Слепцова Розалия Романовна уонна Ситникова Анна Николаевна диэн учууталлары кытары учебнигы сахалыы переводтааһыҥҥа кыттыһан үлэлээбитим. Онтон 1996-98 сылларга завуһунан үлэлии сылдьыбытым. Так, бу үлэлиир кэмнэрбэр оттон улахан миэхэ көмөҕө үлэлээбиттэринэн ааҕыахпын сөп завучпун Кириллина Зоя Моисеевнаны кини сүбэтинэн, кини миэхэ ыйан биэрбит суолунан оттон баччааҥҥа дылы үлэлээн кэллэҕим. Үөрэппит оҕолорбуттан биэс оҕо физика учууталынан республика араас оскуолаларыгар ситиһиилээхтик үлэлии сылдьалларыттан үөрэбин. Уонна ону таһынан Гольдерова Евдокия Савична, Львов, Алексей Семенович, так, Трифонова Людмила. Александровна, Петров Николай Вадимович үрдүк үөрэхтэргэ уонна орто үөрэххэ эмиэ преподаватель үлэлии сылдьаллартан киэн туттабын. Физико-техническэй үөрэххэ киирэргэ оҕолорго элбэх көмөнү биэрэн, 100-тэн тахса оҕом техническэй үөрэҕи баһылааннар билигин промышленность араас салаатыгар үлэлии сылдьаллар. Түөрт выпустаахпын. Ол оҕолорбор барыта 54 оҕоҕо кинилэр олохторбор дьаһахтарыгар, үөрэхтэригэр ото көмө буоламмын кинилэр билигин араас идэни таланнар, дьиэ-уот тэринэннэр, үчүгэй баата сылдьаллартан көрөн, үөрэн, истэн үөрэбин эрэ. Так, уонна уонна 2011 сылтан үлэлээбит үлэм 25 сылыттан хаалаан физика предметин үчүгэйдик ситиһиилээхтик кыттыбыт, ситиһиилээхтик бүтэрбит оҕолорго выпустарга грант олохтоон биэрэ сылдьабын. Билигин үөрэнэ сылдьар үөрэнээччилэрбэр, үлэһиттэргэ ситиһиини, өссө даҕаны Киристээх оскуолата үүнэ-сайда турдун диэн баҕабын тиэрдэбин. Мин Киристээх орто оскуолатыгар 1993 сылтан үлэлиибин. Бу отучча сыл устата оттон мин элбэх коллегалары кытта үлэлээн аастым, элбэх үөрэнээччилэри үөрэттим. Миэхэ бу оскуола элбэх дьүөгэлэри олохпор үөрүүлээх да, хомолтолоох да түгэннэрбэр тэҥҥэ үллэстэр доҕоттору биэрдэ. Уонна оттон саха ыччатын үөрэтэн-иитэн таһаарар учуутал диэн үрдүк ааты сүгэн үлэлээбит бу мин эмиэ киэн туттум буолар. Мин манна бастаан үлэлии миэхэ Наталья Прокопьевна Григорьева, Зоя Моисеевна Кириллина улахан көмөнү, эдэр үлэһиккэ элбэх сүбэни маны биэрбиттэрэ. Кэлин даҕаны кинилэр мин хайдах үлэлии хамсыы сылдьарбын туоһулаһан, ыйан-кэрдэн, күн бүгүҥҥэ диэри сүбэлэрин амаларын ыыта олорбуттара. Мин туйахпын хатаран уонта таха үөрэнээччим саха тылын учууталын идэтин талбыттара. Билигин кинилэр оттон араас эйгэҕэ үлэлии сылдьар да буоллаллар, бу кэмигэр бэйэлэрин төрөөбүт тылларын таптаан, сөбүлээн, кинилэргэ бу интэриэһи үөскэтэн мин ол идэни талбыттара буолуо диэн киэн туттабын. Уонна салайбыт кылааһым оҕолоро миэхэ эмиэ олоҕум аргыстара буолан, үтүө өйдөбүл буолан хааллылар. Баҕарабын барыларыгар бииргэ үлэлээбит кэллиэгэлэрбэр, үөрэнээччилэрбэр бу сабыс-саҥа таас оскуолаҕа инники үлэлиэхтээх учууталларга өссө таһаарыылаахтык, ситиһиилээхтик үлэлээн Кириэстээх аатын ааттатан, Кириэстээх ыччата сайдарын туһугар үлэлии-хамсыы сылдьаргытыгар. 44 сыл анараа өттүгэр тутуллан киирбит оскуола дьиэтэ эргэрэн, хас да көлүөнэ үөрэнээччи, учуутал, нэһилиэнньэ барыта уонунан сылларга ыра санаа ымыыта оҥостон кэлбит саҥа таас оскуолабыт директорбыт Павел Васильевич Васильев сыратынан туллан үлэҕэ киирэн эрэриттэн ис сүрэхтэн бары үөрэбит. Убастабыллаах Кириэстээх нэһилиэгин олохтоохторо, ыалдьыттар, биһиги нэһилиэк олохтоохторо уонунан сыллаах ыра санаабыт туолан бүгүн саҥа киэҥ-куоҥ аныгы оборудованиелаах таас оскуолабыт аһыллыыта буолар. Бу оскуола тутулларын биһиги сүрдээх өр кэтэстибит уонна бу кэнники үс сылга тутуута олус күүскэ эрчимнээхтик баран оттон биһиги бары нэһилиэк дьоно үөрэн-көтөн бу бүгүҥҥү күнү кэтэстибит. Бу оскуолабыт тутулларыгар сүдү улахан көмөлөөх, быһаарыылаах киһинэн улуус баһылыга Анатолий Васильевич Григорьев буолар. Онон биһиги бары нэһилиэк олохтоохторо Анатолий Васильевичка барҕа махталбытын тиэрдэбит. Бу оскуолабытын подрядчик быһыытынан биһиги бэйэбит үөрэнээччибит Владимир Иванович Яковлев халайар Форс тэрилтэтэ үтүө суобастаахтык, үчүгэй материалларынан тутан туттарда биһиэхэ. Бу оскуола тутуллуутугар бу Форс тэрилтэҕэ субподрядчик быһыытынан биһиги бэйэбит олохтоох предпринимателлэрбит Тимур Ордахов, Василий Намылов, Николай Иванов буоланнар эмиэ сүрдээх үтүө уобастаахтык үлэлээн, сүрдээх улахан үлэ объемун оҥордулар. Биһиги ыччаттарбыт студеннартан, оскуола оҕолоруттан саҕалаан уонна бу олохтоох олохтоохторбут таас оскуола тутуутугар үлэлээтилэр, улахан тутууга үлэлээн уопут ыллылар. Тааһынан үлэлиир үлэлииргэ үөрэннилэр. Онон буолла бу инники өттүгэр биһиэхэ Кирэстэххэ ыытыллыахтаах тутууларбытыгар кулууп тутуута да буоллун, атын да объектар буоллуннар, билигин биһиги толору бэлэмнээх, кадрдаах Уонна бэйэбит оттон щебенка оҥорор, таас ылар, бетон оҥорор карьердаах бэлэм олорор буоллубут. Онон бу тутуу суолтата аҥардас бу оскуола туттуллуута буотах, үрдээх улахан киэҥ социальнай өйдөбүллээх элбэх дьон үлэлээн, хамнастанан, үлэҕэ үөрэнэн бу оскуола тутуута нэһилиэк хайдыытыгар сүдү хардыы буолар. Оттон оскуолабытыгар тохтуур буоллахха, биһи оскуолабыт бу быйылгы дьылга икки улахан федеральнай программа киирдэ. Ол курдук цифровой образовательная среда диэн программаҕа уонна точка роста диэн программаҕа инньэ гынан биһиги оскуолабыт инники өттүгэр оттон бу цифровой үөрэхтээһин, политехническай үөрэхтээһин өттүнэн хайысхалар тутуһаммыт күүскэ үлэлиэхпит. Бэйэбит оҕолорбутун бу промышленностан, Миннэй куораттан чугас олорорбутунан сибээстээн онно күүскэ сыһыарар өттүгэр үлэлиэхпитин наада. Оттон ол өттүгэр биһиги учууталларбыт билигин бары өттүнэн бэлэмнэр диэн тоһоҕолоон бэлиэтиэххэ наада. Кэнники сылларга элбэх эдэр үрдүк үөрэхтээх учууталлар кэллилэр уонна бу ону уопуттаах учууталларбытын кытта биир ситим күүс буолан оттон бу үчүгэй условияҕа күүскэ үлэлиэхтэрэ диэн биһи эрэнэбит. Биһи оскуолабыт билигин оттон бу бу түгэҥҥэ Сунтаар улууһун хаамай бастыҥ оскуолата буолла бу хаччылыытынан, условиятынан этэр буоллахха, биһиги ону түһэн биэрбэккэбит ол же курдук үөрэх качествотын, оҕо иитиитин күүскэ ыытыахпытын наада. Кырдьаҕас оскуолам, кэнчээри ыччакка, кэскиллээх олоҕум. Оскуолабын куруһуоктарынан спортивнай уонна өйдөөх учууталларыттан сөбүлүүбүн. Үөрэммит сылбытын, ардыгар мэниктэн. Оскуола мин элбэх табаарыстардаахпын, үчүгэй доҕоттордоохпун, оны учууталлар үчүгэйдик үөрэтэллэригин, үчүгэйдик аһатал